He pasado por todas las calles de Mondstadt. El aire estaba impregnado del hedor de la miseria y el zumbido del jolgorio. Vi al más arrogante de los aristócratas y también al más miserable de los pobres. Por la noche, estas calles son como una telaraña. Unos celebran un festín y otros son la presa. Oigo un tintineo en la noche y sé que son las cadenas de las almas de los oprimidos. Patrullo las calles de Mondstadt bajo la luz de la luna, donde mis compañeros y superiores una vez anunciaron: somos los caballeros de las estrellas. Levanten sus cabezas y sean nuestros testigos. Porque nosotros, que izamos nuestra bandera en el brillo estelar, somos los verdaderos protectores de Mondstadt. Yo no he levantado la cabeza para contemplar las estrellas, ni mirado nuestra bandera una sola vez, pues no puedo desviar mi atención de las sucias callejuelas. Los arruinados vendedores ambulantes lloran en silencio. Los soldados veteranos se retuercen de dolor. En la mortífera quietud de la noche, una joven rechazada por la aristocracia suplica a Barbatos misericordia. Los suspiros de los vientos del luto hacen sonar la puerta de la catedral. Llevando el dolor de los oprimidos, asaltan los imponentes muros palaciegos. El alarido de cada madre, el llanto de cada niño, suficientes para abollar el más resistente de los escudos, suficientes para doblegar a la más afilada de las espadas. Los lamentos de tristeza me producen escalofríos. Pero en el palacio y en el castillo, aunque el viento sople igual que como lo hace en la tierra sagrada, no son más que como el suspiro de una hormiga a oídos de un hombre. Un día, el alba, una bailarina cuya espada era su canción llegó a Mondstadt. Aunque no había parte de su cuerpo que no estuviera encadenada o esposada, en su silencio había una canción. La canción de la libertad, de un amanecer más brillante más allá de los muros. Una balada de un pueblo desenfrenado cantaba con alborozo. Ella era la luz martinal de la orquesta del errante, pero también la que tiñó de sangre a la aristocracia. Una vez le pregunté: ¿por qué vienes a derrocar a nuestros aristócratas? ¿No sabes que son nuestros líderes? ¿Por qué pone sus vidas en un pedestal? Su voz era como una brisa fresca. Si afirmas que el viento es tu compañero, ¿entonces no lo es también la libertad? Les contó un cuento a sus oyentes solitarios. Un cuento sobre los ancestros de nuestros gobernantes que tenían un gran poder. Un cuento de ángeles, arcontes y viles dragones. Un cuento de las deidades y pueblos de toda la tierra. Cada mito y cada leyenda se convirtió en una canción que el viento llevó a todos los rincones del reino. En la arena de los aristócratas, su espada cantó una vez más. Aunque era su última obra maestra, no lo hizo a la perfección. Un caballero sin nombre recuperó su espada del campo de batalla empapado en sangre y la enterró donde los suaves vientos se reúnen.